Nang ven ta. Hung doh tang o nang. First time a school kai masa pen te teni e. Hi nang ven ta lang. Hi nang ven ta Son. Lai ti ji hen ta. Apa ka yang nga jao dia. Ka yang nga jao dia. Nde yang jao sa bo. Nde yang jao e. Like. Like, subscribe. Like, subscribe na. Ilang jo an ven ta. A thing e. Saikalong chu, hilai tah chu pi bol ham o. A hoi ke dan dan a. Na Son. Papa veu Son. Like, share, subscribe, comment below. Time a school kai teni. Kan kap doh re. Miss nu. Hoi la ngam han ta. Hei ha. Ding tak. Nang na ka ma Son. Na ka ha ma. Bra na ka ha ma. Hei ha. Din khom sa ro ka be. Din khom ta, din khom ta. Na ka ma Son. Bra na ka ha ma. Ha? Bra na ka ma Son. Ka lou ri chu. Ngung ngung ka ma na na ka lou na Son. La ko din khom sa no. Kim si. La din khom sa no. Mata Son. Son ve Son. Son, Son a phai. Son, Son kap lou e. Kap hi tong Son, Son ang kap lou chun he na. Chi tau te. Ngo chi tau te. Pra na ka han mo. Balloon jong kila thei hama. Son, Son kap lou e na Son. As, kei na gollhang sa me. First time a hin chapang hung kap tei tei ji chu. Volleyball, balloon na Son. As, nang songkhol hi numei songkhol toh kilou chu. Ngo chi tau te. Malang hi batong. Numei ho yon a ari ham ka ti a ken. First time a school kai teni hung han tai na Son. Son, Son kap lou e na Son. Kei nao hi kap lou e. Ka ji lou ri cho. Kai na. Ne thei cho re. Gari hong ngai. Son, Son ne thei cho pi ding. Na Son. Nu ta Son. Acha. Na dei jo hama. As, na songkhol hi ka hei pang ji e. Nanga hei chi e. Nanga hei chi ding kho man ta. Na man ta. Ni a pa na ka han ta lou ri cho. Na ka han na le ne thei ka cho pen lou ne cho. Na pu na am nang. Ka pu na cho. Miss nun pi sei ham ma? Ka lou chi. Ka lou re ti ham ma? Ka ma pi ham ma? TV. TV. Para na ka ham ma le? Ha? Para na ka ham ma le? Ha? Son kap ji thei ta. Ama school kai chu la, hung kap ma le ka chop che me.